يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Тахан дувцаргда вай باب عرض الإسلام على الأم النصرانية. Насрани йолаш йола, христианка йолаш йола нани, цунга ислам дӀахьокхар, цунна ислам дӀагучадаккхар мишта хила деза. Имам Бухарийс хьоахадаьдар укх жайнагахь. عن أبي هريرة قال, Абу ХӀурайратах дувцаш да ер. Абу ХӀурайратах дувцар асар да. Абу ХӀурайрата къамаьл да ер, цунах дувцаш. Абу ХӀурайрата хинна хӀама да ер. Пайхамарагара дац ер, صلى الله عليه وسلم. Цох асар оал. ما سمع بي أحد يهودي ولا نصراني. Цхьа саг ма вац, йоах, со дӀахаза шийна. То есть со вовзаш уже Абу ХӀурайрат аьнна цӀи яьккхачул тӀехьагӀа. Е иудей ма вац, е христианин ма вац, йоах. Цу заман чухь хинна болаш бола нах ба уж. إلا أحبني, со везалуш мара царна. То есть Абу ХӀурайрат до такой степени вовзаш хиннав царна цу заман чухь, цу иудейшта, христианашта. Из Абу ХӀурайрат цу пайхамара къамаьл цо дувцара дукха везаш хиннав царна уж, кераста болаш а уж. Везалуш хиннав царна из. Цига Ӏаламнаха хьадийгӀад къамаьл. ТӀаккха шииташ болаш ма бий вайна, ал-имамия, исна ашария, рафидия, малаж, исмаӀили, батӀини, тайп-тайпара тоабаш ма йий цар, шиитий тоабаш. Цар пайхамара асхьабашта сардамаш доах, бӀеха къамаьл дувц. В том числе Абу ХӀурайратах дувц. Кхы болаш бола асхьабашта дувц. ТӀаккха ер хьахайташ да, малагӀа бала ба йоах тӀаккха, дий хьона, мо бусалба нах аьнна царех алар. Нагахьа санна цар иззал чӀоагӀа кераста болаш а, дий хьона, иудейшта, христианашта везалуш хилча ер. Хьоавеча Абу ХӀурайрат. Ма чӀоагӀа саг хиннав, ма чӀоагӀа Ӏодаьд цо, пайхамара къамаьл нийса дийцад цо, аьнна аьлча. Иззал тамаш ю Ӏаламнаха. Тхо бусалба нах да яхаш, бӀеха мотт бувцаш, бӀеха къамаьл деш, пайхамара асхьабех. ТӀаккха Ӏаламнаха оалаш да, Ӏа пайхамара асхьабех оалаш долаш да хӀама пайхамара Ӏа оалаш хилар хьона аьлча, цун кулгаш хилда кхебаь ба уж. Цо, дий хьона, дин хьехаш. Цо Къуръан Ӏомадаьд царна, цо суннат хьехад царна. Цудухьа пайхамар ва Ӏа вувцар уже, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча цо кхебаь нах ба уж. ТӀаккха ер хьадис, ер асар Ӏочакхдоалаш йоах Абу ХӀурайратас: إن أمي كنت أريدها على الإسلام فتأبى. Сай нана езаш вар со, йоах, цо иман дилар. То есть бусалба дина чу из хьачуяр. Духьалъяьлар сона нана, йоах, иман дилланзар цо. Аз Мухьаммада дувцаш долаш дола къамаьл дий из, аз цунца къоабалдергдац хьона. Аз Мухьаммад витав, хьо а витав яхаш къамаьл дир сога, йоах. Аз яхар дайтаргданзар цо, йоах. فقلت لها, тӀаккха аьлар аз цунга, йоах. فأبت. Духьалъяьлар из, йоах, иман диллийтаргданзар цо, йоах. То есть ислам хьаэцаргданзар цо, йоах, шахӀадат хьадоаладаь. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت. ТӀаккха пайхамар волча вера со, йоах, صلى الله عليه وسلم. Аьлар аз цунга: ادع الله لها. Лакха волча АллахӀага дуӀа де са нанна, цо иман дилларгдолаш, са дог хьаделларгдолаш. فدعا, тӀаккха дуӀа дир, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьажал, Даьла Элчано даь долаш дола дуӀа жоп луш да шоана. Даьла Элчано даь долаш дола дуӀа. ТӀаккха вай тара дувцаш, дий хьона, Рамадан беттах. Рамадан беттага хьакхаьча-кхаьча, цу Рамадана пайдах, беттах шийна пайда ца еш, ялсмале ца йоаккхаш, дӀаваха волча сагах фу аьннад Даьла Элчано? Амин аьннад. Жабраил малейк хьадена. Минбара тӀатӀавоалача хана кхозза амин аьннадий цо? Царех цаӀ хиннад из. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, амин аьлча, Даьла Элчан дуӀан жоп луш да из. Дала дикашта гаьна воаккхалва из саг. Кхы дика хургдац цунга, Дала гаьна воаккхалва из яхар да из саг. Иштта аьннад. ШоллагӀдар дар даьца-наьнаца во хилар. Даь-наьна бӀарга белха баь волаш вола саг, аьнна. Дала гаьна воаккхалва из, аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Из шоллагӀдар. То есть амин алар Даьла Элчано. КхоалагӀдар дар, Даьла Элча хьаваьча метташка, Даьлера салам-моаршал хилда, цунна салам ца дехкаш хинна вола саг. Гаьна воаллав из, аьнна. ТӀаккха амин аьннад Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. Цудухьа Даьла Элчано даь долаш дола дуӀа додаш да. Цудухьа царех цаӀ да ер дуӀа. Но ер دعاء لها да. Может, دعاء عليه ма дий? То есть сардам ба вож бар. Ер дуӀа да цунна деш дола, цун нанна, из нана нийслургйолаш. فأتيتها وقد أجافت عليها الباب. Со хьавера, йоах, сай нана йолча. Хьавенгахьа наӀ къайла яр, йоах, уже. То есть наӀ къайла уже. فقالت: يا أبا هريرة, ва Абу ХӀурайрат, аьлар цо, йоах, إني أسلمت, аз иман диллад хьона. ХӀа, аьнна, ший воӀ хьачувоаллашехь хьай нанас аьннад, аз иман диллад хьона хӀанз, аьнна. То есть дӀаваха Даьла Элчанга аьннадий, о, дуӀа де, аьнна, ший нанна. Ер юха чувенгахьа Абу ХӀурайрата нанас иман дилла хиннад уже, шахӀадат доаладаь, уже бусалба хиннай из. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамарга дӀааьлар аз, йоах. То есть аз иман диллад хьона, аьлар. إني أسلمت. فأخبرت النبي, пайхамарга дӀааьлар аз, فقلت: ادع الله لي ولأمي. ТӀаккха аьлар аз, йоах, пайхамарга юхаваха. Пайхамар волча дӀаваха вар, ший нанас иман диллачул тӀехьагӀа. ДӀавахача, ва Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда, сона дуӀа де, лакха волча АллахӀагара, са нанна дуӀа де, аьлар, йоах, тӀаккха. Аз хьахайташ да укхунга иман диллачул тӀехьагӀа сага цунна дуӀа деш хилар. Из нийсвергволаш, из дина тӀа дӀалаттаргволаш. ХӀана аьлча дукха моттигаш саг иман диллад аьле оал, юха ше леладеш дола хӀама дӀатӀавахе, дӀатӀадетта дӀаводаш, динах вехе. Цудухьа из хургдоацаш цунна дуӀа де деза цу сага. Къаьстта вайцига чӀоагӀа тоам болаш да из де, даьшта а, ноаношта а дуӀаш. فقال: اللهم, тӀаккха Даьла Элчано аьлар, йоах, дуӀа де сона аьлча. اللهم, хьо Даьла, عبدك أبو هريرة وأمه, хьа лай Абу ХӀурайрати цун нани, أحبهما, дукха безалелахь уж, إلى الناس, наха безабалийталахь уж. Цудухьа хӀанз укх Даьла Элчан умматах вай хьежачул тӀехьагӀа Абу ХӀурайра ца вовзаш саг вац. Из хьавеча хийла цхьаволчунга велар доал, хӀана аьлча циз кулгий да яхаш хиннав из. ТӀаккха из доацаш, дий хьона, эггара дукхагӀа, дий хьона, Даьла Элчангара хьадисаш дийца ва Абу ХӀурайрат. Цудухьа из ца вовзаш бусалба саг хилац Ӏа. Иззал чӀоагӀа вовзаш ва из, иззал чӀоагӀа наха веза волтав из, Даьла Элчан даьча дуӀан жоп денна лакха волча АллахӀа. Цудухьа кхетаде дезаш дар фуд, дуӀа, даже кераста саг вале а, дог хьаделар лакха волча АллахӀ ма вий. Цунга Ӏа иман дилла аьлча, цо иман диллаш ца хилча, дуӀа де деза сага, из нийслургволаш. Къаьстта даьшта а, ноаношта а уж хьанийсбалца тугаш хилча, цар хьарам хӀамаш, къаьстта, дий хьона, кхераме долаш дола хӀамаш, ширк дале а, куфр дале а, цу тайпара хӀама дале а, из дӀадоаккхаргдолаш лакха волча АллахӀа цунна цар дегашкахьара дуӀа деш хила деза царна. ХӀана аьлча Даьлагара беха беза уж. Лакха волча АллахӀ ва дегаш хьаделар ва, дӀакъовлар ва. Из вайна ховш да. ТӀаккха доагӀа باب بر الوالدين بعد موتهما. Ер чӀоагӀа хадеш хӀама да. Ер из деле имам Бухаре чу хьоаяь, даьца-наьнаца дика хилар уж байначул тӀехьагӀа. Дийна болча хана, дий хьона, ма дарий вай дийцар дӀаяхача урокашка. Ер уж байначул тӀехьагӀа да. Ер Абу ХӀурайрата ер дувцар, Абу ХӀурайрата дувцаш къамаьл да ер. ترفع للميت بعد موته درجته. Из саг венначул тӀехьагӀа цун степень хьалаайве йоах лакха волча АллахӀа, из венначул тӀехьагӀа, каша воаллашехь, дӀавелла воллашехь из. ХӀана аьлча, укх дунен тӀа мел йолча Ӏамалах хадаш ма йий из. То есть кхы хьажол дергдац цо, кхы марха кхоабаргдац цо, е кхы ламаз дергдац цо, е сагӀа лургдац цо, всё, дӀаваьнна саг ва из уже. Цудухьа из дӀаваьнна волча дера укх дунен тӀа кхы дика хӀамаш хьаде аьттув баргбац цун. ХӀаьта из иштта дале а, лакха волча АллахӀа цун степень хьалаайве йоах. Мишта? فيقول: أي رب, ва Даьла, أي شيء هذه؟ ТӀаккха оал йоах, фуд из аьнна, сенца айвеш ва из аьнна. То есть сенца хьалаайве цун степень, хаьттад-кх Даьла, укхунга Абу ХӀурайратага. فيقال, тӀаккха оал йоах: ولدك استغفر لك. Хьа тӀехьено, хьа дезалхочо гешт дар дийхад хьона аьнна, ший дуӀанга. Саг дӀавеллачул тӀехьагӀа. То есть саг дӀавелла шу даьнна дале, 10 шу даьнна дале, 15 шу даьнна дале, хьалха дӀабаха болаш болча наха гешт дар дехар да из. ХӀана аьлча, уж хьакъ ба уж. Даьла кхеле уж дӀабирза бале а, кхы степень айлургьяц цар, цудухьа царна гешт дар деха деза. Къаьстта да из хьалха дӀабахараш вай теркалбаьчул тӀехьагӀа. ХӀана аьлча хьалха, дий хьона, дин хиннача хана довзаш, хьалха Ӏамалаш ца еш, хьалха дар-кх, дий хьона, кхо ди марха кхаьбача тоъаш да яхаш. Иштта яхаш кхелха нах-м бий вайна юкъе. Ламаз, дий хьона, ца деш кхелха ба, бусалба ба яхаш. Лакха волча АллахӀа гешт долда царех. ХӀана аьлча цар хьал лакха волча АллахӀа гарга да. Шийна ловра ялсмале вохийтаргволаш, шийна ловра жожагӀате вохийтар хьал долаш лакха волча АллахӀа. Цудухьа иштта хӀама да царна гешт дар дехар. Цудухьа дӀабехка болаш болча наха, укх хьадисага вай хьакхетаде дезаш дар. Ӏа царна дуӀа дер, цар даражат айдеш да йоах. Иштта Мухьаммад ибн Сирин яхачо дийцад. قال, цо йоах: كنا عند أبي هريرة ليلة. Цхьан дийнахьа, цхьан бийсан дар тхо, йоах, Абу ХӀурайрат волча. Абу ХӀурайрат Даьла Элчан сахьаби хилар, цунгара Ӏилма эцаш хиннаб ераш. ХӀана аьлча, вай аьлар тхьовра, Абу ХӀурайрат эггара дукха пайхамара асхьабашта юкъе Даьла Элчан хьадисаш Ӏоадеш, дӀаяздеш, дийца хинна волаш вола саг ва аьнна. فقال, цо йоах: اللهم اغفر لأبي هريرة ولأمي. ХӀай веза хинна вола Даьла, гешт делахь Абу ХӀурайратаи, ше ва цо вувцар, ولأمي, са наннеи, оалар цо, йоах. ولمن استغفر لهما, цу шиннена гешт дар дийхачои, аьле. Хьажал. Шийнеи ший наннеи гешт делахь, оалий цо, тӀаккха шийнеи ший нанна гешт дар дийхачои гешт делахь, аьле, оалар цо, йоах. Из хьахайташ да пайхамара асхьабаша, уж хьоабаьчул тӀехьагӀа, رضوان الله عليهم أجمعين оалий вай? Или رضي الله عنهم аьле оал вай царна. Дала раьза хилва царна аьле. Иштта رحمه الله تعالى алар. Оалаш хилар, Дала гешт долда царех аьнна. Или дика саг хьавеча, дий хьона, Дала гешт долда цох аьнна алар. Из дуӀа да, из деш да. قال محمد, тӀаккха Мухьаммада йоах, е Мухьаммад ибн Сирина ва ер хьадувцар. فنحن نستغفر لهما حتى ندخل في دعوة أبي هريرة. Тхо дар, йоах, царна гешт дар дехаш. То есть Абу ХӀурайратаи, цу Абу ХӀурайрата нанеи, хӀана аьлча Абу ХӀурайрата даь долаш дола дуӀа дий, цунна тхоаш дӀакӀалдахар дог доахаш. Иззал веза саг хиннав из Абу ХӀурайрат. Иззал Даьлах кхераш саг хиннав, цудухьа цо даь дуӀа шоашта кхачар дог доахаш. Гешт дар шоашта дог доахаш, лакха волча АллахӀа. ХӀана аьлча, хьалха дӀабаха болча наха, уж дика нах хиннабале, къаьстта царна гешт дар дехар долаш да. Цар даржаташ айдеш да из, уж дӀабехка боахкача метташка. Иштта хьал да цар. Иштта дувц Абу ХӀурайратас, Даьла раьза хилда Абу ХӀурайрата. Тхьовра ма аллара тара эггара дукха хьадисаш дийцав Абу ХӀурайрата. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьлар, ер уже Даьла Элчангара къамаьл да, Абу ХӀурайратас дувцар. إذا مات العبد انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Саг венначул тӀехьагӀа, إذا مات ابن آدم аьнна денз цхьандолча риваяташка. То есть Адам тӀехье Даьла лай венначул тӀехьагӀа яхар да-кх ер. Укх дунен мел йолча Ӏамалах хатта из, йоах. Тхьовра вай аьнна долаш дола Ӏамалаш малагӀаш я? Ламаз, марха, дика хӀама хьадар, дукха хӀама да-кх саго де йиш йолаш. Ше мел долча хӀамаех хатта из. Даже АллахӀ хьехаваргахьа. ХӀана аьлча венна саг ва из, кхы де йолаш дац тайпара. Кхаь хӀаманах мел воацар, йоах Абу ХӀурайратас, Даьла Элчанах. صدقة جارية, лелаш долаш дола сагӀа да. Лелаш долаш дола сагӀа тайп-тайпара хила йиш я, лелаш сагӀа. Лелаш сагӀа хила йиш я наха саго хий чудолча, хий доацача метташка. Лелаш дола сагӀа ала йиш я наха яхь-яхьа цо гӀо яьккхача хий доацача метташка. Лелаш дола сагӀа ала йиш я цо никъ тоабаьчул тӀехьагӀа нах дӀа-хьа ухаш бола. Нах цу тӀа дӀа-хьа мел ухача хана, цунах маьл дӀатӀаухаш. Дезалхочо из даь дале ший даьнна, е цу венначо из даь дале ше валалехь. Иштта да лелаш долча сагӀах лоархӀаш бежан сагӀа денна дале саго. Или же цхьа здани хьаяь, дий хьона, хьужарен дӀаеннай-кх цо из. Цу чу, дий хьона, мутаӀалимаш хургболаш, хьафизаш хургболаш. ТӀаккха лелаш дола сагӀа да из. Цу чухь, дий хьона, из денна мел Ӏомадеча хана цунна сагӀа хургда цох. Цох صدقة جارية, лелаш дола сагӀа, аьннад Даьла Элчано. أو علم ينتفع به, тӀаккха шийх пайда эцаш долаш дола Ӏилма, аьннад Даьла Элчано шоллагӀа. Из малагӀа да шийх пайда эцаш дола Ӏилма? Из да эггара хьалха бусалба дина Ӏилма, шарӀан Ӏилма, Къуръани суннати. Тайп-тайпара Ӏилмаш да уж, Ӏакъидат хилда из, хьадис Ӏилма хилда из, е фикъхӀ хилда из. Наха пайда беш, наха, е Къуръан хьехар, тахан дуккха Къуръан хьехаш нах ма бий. Тахан саго Къуръан хьехе-хьеха, из Къуръан, дий хьона, дӀа-хьа Ӏомаде дӀабахача нах. Цар из дӀа мел хьехача хана, цар из мел дешача хана, е хьийхавар вий, ер кхелхавале, укхунна дӀатӀаухаргболаш из маьл. Иштта долаш дола хӀама да из. ТӀаккха Ӏочукхвоалаш йоах: أو ولد صالح يدعو له. Е салихь волаш вола дезалхо ва, цӀена волаш вола дезалхо, цо юхе вита волаш ва. Цу даьни, цу нанни цо дуӀа деш. Даьлагара цо уж бехаш. Тхьовра вай хьадаь хьадисагахь да ер. Даржаташкахь айво йоах Абу ХӀурайрата. Да вале, нана яле венна волаш вола саг. Цун дезалхоша гешт дар дийхачул тӀехьагӀа Даьлагара. Цудухьа салихь вар малагӀа ва из? Лакха волча АллахӀах кхераш волаш, лакха волча АллахӀага тайжа волаш, ший даьна, ший нанна къахетам бар дог доахаш дехаш вола саг ва из. То есть дика дезалхо ва из, вайнах Ӏаьдала аьлча. Цудухьа из тоам беш да йоах Ӏаламнаха укх аята. لله ملك السماوات والأرض. Лакха волча АллахӀа да, доалахьа деш ва лакха волча АллахӀ сигаленаши лаьтти, цу чухь мел долаш дола хӀамаши. يخلق ما يشاء, шийна ловр хьакхолл лакха волча АллахӀа. يهب لمن يشاء إناثا, шийна ловчо йиӀигаш лу, цхьаболчо ма оалий, цхьаболчар. ЙиӀигаш, дуккха йиӀигаш кӀаьнк хилац аьле. Хьажал, Даьла Элча, лакха волча АллахӀа фу йоах. Шийна ловчо лакха волча АллахӀа йиӀигаш лу йоах, кӀаьнк ца луш. ويهب لمن يشاء الذكور. Шийна ловчо кӀаьнкаш лу йоах, цхьаккха йиӀиг ца луш. Хьажал, иштта, иштта. Цудухьа Даьла Элчанах дийца тайп-тайпара риваяташ да, Даьла салам-моаршал хилда. Кхо йиӀиг хьалкхеяь, иштта цо маьре йохийте, ялсмале вахачарех ва из, аьнна. Или ши йиӀиг, аьнна, тӀаккха Даьла Элчанга хаьттад, ай, ши йиӀиг йолаш вар тӀаккха мишта ва, аьнна. Даьла Элчано ши йиӀиг яр царех ва, аьннад. ТӀаккха цаӀ яр хьовел, цхьа йиӀиг яр. Из иштта ва, аьннад. Кхы дезалхо ца хулаш. Цудухьа шоашта дезалхо хьаволча нах, дий хьона, йиӀиг яр аьле, геттара чӀоагӀа раьза боацаш кхестача, из лакха волча АллахӀа шукр ца дар да из. Дуккха нах ба лакха волча АллахӀа дезалхо дӀа ца луш. Укх дунен тӀа мел долаш дола хӀамаш цар дича а, баха, дий хьона, леченеш цар йича а, цох гӀулакх ца хулаш. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа яздаь дац царна дезалхо, хӀана аьлча АллахӀа хьикмат да из. А укхунна валлахӀи хало е ца еш, дий хьона, могаш болаш, уни боацаш, айпе боацаш дезалхо хьабеннаб. Уж йиӀигаш яле а. Цудухьа цхьаькха хьадисагахь доагӀа из. ХӀанз хьабелгалдеш да из. «إن أطيب ما أكلتم من كسبكم», йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара цӀенагӀдар, эггара дикагӀдар оаш диа долаш долча хӀамаех шун кулгашца хьадаьккхар да, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. ХӀана аьлча кулгашца хьадаьр цӀена да из, хьанал да из, хьарам хӀама хьокха ца долийташ, хьацарца даьккха дале, е хӀама ехка даьккха дале, моллагӀа е кердаца даьккха дале, тайп-тайпара даккхаш ма йий рузкъа. Ну, цӀена даьккхад цо из хьа. Эггара цӀенагӀдар, эггара дикагӀдар из да, йоах Даьла Элчано. «وإن أولادكم من كسبكم». Уж шун дезалаш, то есть кхал бале, маӀа бале шун дезал бий, уж шун рузкъах ба шоана, йоах. ТӀаккха хьадис да цунах хьадоагӀаш. Ер хьадис мишта да аьлча: «جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волча цхьа къонах вера, йоах. «فقال», цо аьлар, йоах: «إن أبي اجتاح مالي». То есть са дас са рузкъа доадаьд цо. То есть хьаэца-эца цо кхаьтта хӀама доацаш дӀа а вахе, хӀама йохк цо цох, дий хьона, эца-эца цо. Раьза воацаш ва-кх ер, ший даьх кадаш венав ер, да иштта ва аьнна, Даьла Элча волча. «قال: أنت ومالك لأبيك». Хьои хьа рузкъи хьа даьна да. То есть цун даь долахь да шо, аьннад. Из хьахайташ да, йоах Ӏаламнаха. Допустим, дезалхой болаш вахаш саг вий, бовен вахе, вешта вахе. Дас хьавена цун машен хьаийца-ийца ехкай-кх шийна цхьа хӀама эшаш. Сенна ехкай аьнна ала йиш йолаш вац хьо цун даьга. Ший даьга, то есть. ХӀана? Цун долахь ва хьо. «إن أولادكم من أطيب كسبكم». ХӀана аьлча шун дезалхоша эггара дикагӀа оаш даьккхача рузкъаех ба, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. «فكلوا من أموالهم», цар рузкъах даалаш. Тахан цӀагӀара яа хӀама кхоачайнай даь-да. Цо ший воӀагара хьаийца-ийца хьадахьа йиш йолаш ва из, шийна тоъаш деце. Цига денз Ӏаламнаха кхетадеш цхьа хьал да, нагахьа санна зе хӀама доадаргдолаш саг из вале, кӀезига керта талха. Допустим, азартни играш ловзаш ва саг. Иштта хила йиш ма йий саг. Цу тайпара хӀама дале, тӀаккха уже дар йиш яц, цунна лораве веза из. ХӀана аьлча: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده», йоах Даьла Элчано. Шоана ирча долаш, харцахьа долаш, бӀеха долаш, во долаш хӀама бӀаргагой, хьарам долаш дола хӀама, шоай кулгашца хувцалда оаш из. «فإن لم يستطع فبلسانه». Нагахьа санна кулгашца хувца аьттув болаш дац, даьна хӀама тохаргмича а, меттаца дӀаалда из, йоах. Меттаца дӀааьлча гӀулакх хулаш деце, «فإن لم يستطع فبقلبه». ТӀаккха дегаца инкарло лацалахь, йоах. «وذلك أضعف الإيمان». Из ийша долаш дола иман да хьона, йоах. Цудухьа кхетадеш дар фуд? Тахан дас, дий хьона, машен хьаийцайир аьнна, е цӀагӀара ахча хьаийцадар аьнна, е воӀага хаьтта доацаш ахча хьаийца-ийца, шийна дезача хӀамах дӀадахийтац цо. Нийсденна хӀамаш да уж. Даи воӀи къовсаман хьанахьарт боагӀа, хьабаьхкачул тӀехьагӀа, е ахча, са да е ахча, йоах, сона хьаденна да ер Ӏаьдало. Укхо хьада яхаш вутац со. Дала дезаш вий со укхунна яхаш хетта. Дала дезаш вац, хьа долахь да из ахча, хьона хьаденна ахча да из. А сона доагӀа, йоах вокхо, укхун воккха, ший воккха волча воӀа укхо цӀенаш даь саг йоалае, бо ваьккхав укхо, зӀамагӀчун, дий хьона, е чуваьха ков дусаш ма дий, сона, дий хьона, хӀама кхачац, йоах укхо. Иштта къамаьл да хьадеш. Ший безам бале де йиш йолаш ва да цун ахча да из. Ший безам бале, дий хьона, шийна дуталда цо, ший безам бале хьона лулда цо, ший безам бале кхычахьа дӀадохкалда цо из. ХӀама дац из. Даже из хьахилча хьаэца йиш йолаш из хилча из. Иштта хӀама да из. Цудухьа уж хӀамаш кхетаде деза. Цудухьа Ибн Ӏаббасах дувц, Даьла раьза хилва царна, أن رجلا قال, цхьан къонахчо аьлар аьнна: يا رسول الله, ва Даьла Элча, хьал Даьла Элчанга яхаш да ер, إن أمي توفيت. Цхьан риваятагахь افتتلت аьнна денад. То есть, еннай са нана аьнна да из. افتلتت да из, то есть. Са нана кхалхай. ولم توص, васкет даь дац цо. То есть, васкет даь дац яхар фу яхар да, цо васкет даь хӀама дац цо де аьнна яхар да из. То есть, ер юхе воацаш еннай из. فينفعها أن أتصدق عنها, пайда беш хургдий цунна аз цунна тӀера сагӀа далча, цунга дӀакхоачаш хургдий из? Тахан оал ма оалий, сагӀа далча, дий хьона, байначарна тӀера, дий хьона, сагӀа дӀакхачац аьле. ДӀакхоач. Но мишта дала деза? Аьтта кулго дӀакховдадаь долаш дола хӀама аьрда кулга ца ховш, къайладаьккха, наха дӀахьокха доацаш, бӀаргадайта доацаш, нахага дувцийта доацаш, иштта хила деза дӀалуш долаш дола сагӀа. ЦӀена хила деза из, нийят хила деза. ХӀана аьлча иштта из долаш дола сагӀа лакха волча АллахӀа къоабалдаь дӀаэцаргда, ший духьа даь долаш дола хӀама. قال: نعم. ДӀале, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда цунна, пайда беш хургда хьона цунна из, аьнна. ДӀакхоачаргда хьона из цунга, аьнна. Иштта тайп-тайпара риваяташ даьхкад из сагӀа дӀакхоачаш хилар. Цудухьа дукха хьадисаш да тахан хьаэца йиш йолаш наха цу бабагахь, цу разделагахь. ТӀаккха йоагӀа раздел: باب بر من كان يصله أبوه. Ер раздел дас ноаношта хетта йолаш гаргалонаш я, цар лелаеш, даьша лелаеш гаргалонаш оал къаьстта, даь новкъостий, дас лелаяь лоархӀаш хинна йолаш гаргало я, из гаргало лелаяр. Из даьца дика хилар, е наьнаца дика хилар лоархӀаш хилар. Хьоадаьд из. عن ابن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумар, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумар ва-кх ер, Даьла раьза хилва цунна, цун даьна. Цо дувц Даьла Элчанах, Даьлера салот-салам хилда цунна, قال: إن أبر البر. Эггара дикагӀа долаш дола хӀама, эггара хозагӀа долаш дола хӀама, цӀенагӀа долаш дола, бирр яхар, то есть даьца-наьнаца дика хилар яхар да из. أن يصل الرجل أهل ود أبيه. Хьажал, ер чӀоагӀа кхетадеш да. Из Ӏа хаттар да хьона гаргало, да дӀаваьнначул тӀехьагӀа цу дас лелаеш йола гаргалонаш я, даь новкъостий бале, цу даьна безаш хинна болаш бола нах Ӏалархар. Да дӀаваьннавар аьнна, царцара гаргало хоада ца еш, царца царна вошал леладеш хилар, царца царна къамаьл доагӀаш хилар, царца йистхулаш хилар. То есть хьа да дӀаваьнначул тӀехьагӀа хьа новкъостий уж хилар. ХӀана аьлча цӀа дале а царгара пайда эца ба хьо, воккха хилча дукха опыт ма йий цун. Диканара мара Ӏомадаьддац хьона цо, хьа даьца лийнна саг ва из. Из доацаш хьа даьна дика хетаргда Ӏа царца гаргало лелаеш хилча. Даь сий дар да из. ХӀана аьлча цу даь хинна болаш бола новкъосташа сий дергда укх воӀа, хьай даь сий даьд Ӏа аьнна аргда цунга. Иззал пайдане да гаргало хотташ хилари, къаьстта дас леладаь йола гаргало лоархӀаш хилари. ХӀана аьлча, عن عبد الله بن عمر, ӀабдуллахӀ ибн Ӏумара дувцаш да, أن رجلا من الأعراب, аӀрабех волаш вола цхьа къонах вар аьнна. لقيه بطريق مكة. Макка бодаш болча наькъа тӀа духьалкхийттар цунна из, йоах. То есть аӀраби, акха Ӏарби ва веций, бедуин оал вай цох. ТӀаккха из духьалкхийттав, наха вовзаш хиннавац, соответственно, ну, ӀабдуллахӀа вовзаш хиннав из. Духьалкхийттав из цунна Макка дӀабодача наькъа. فسلم عليه عبد الله. ТӀаккха салам делар цо цунга, йоах. فحمله على حمار كان يركبه. Ший тӀавагӀаш дола вер дий, ший тӀавагӀаш дӀадодаш дола вер. Цу вера тӀа Ӏотохаваьр цо, йоах, ше Ӏоваьнна ваьнна. Шийна из цу наькъа тӀа водаш духьал ма кхийттинге. Хьажал, цо мел чӀоагӀа сий ду. ТӀаккха وأعطاه عمامة كانت على رأسه. Цун керта тӀа тилла йолаш йола Ӏимама, укхунах оал хьатилла йолаш йола хӀама. Ва фазги, укхунах Ӏимама оал Ӏарбий Ӏаьдалах. Или къуббаӀа аьле оал Ӏарбий Ӏаьдалах. Шин тайпара ала йиш я. Из делар цо цунна, йоах, совгӀата. ТӀаккха укханна вовзаш ма вий хӀанз ӀабдуллахӀ цхьаболчарна. ӀабдуллахӀ вовзаш ва, ну, укханна хӀама ховш, ӀабдуллахӀ вовзий, цӀаьхха хьакхийтта сага, дий хьона, салам денна, резко вера тӀахоаваь, ше Ӏоваьнна ваьнна, кхы керта тӀа ловш хӀама дӀа а енна цунна, геттара чӀоагӀа хоза къамаьл деш хьавоагӀаш ва-кх из цунца цхьана. فقال ابن دينار. ТӀаккха Ибн Динара аьлар, йоах: قلنا له: أصلحك الله, Дала тоаволва хьо, إنهم الأعراب, уж ма Ӏакъ Ӏарбий ма бий, аьнна. إنهم يرضون باليسير, кӀезига хӀама делча раьза хулаш, гӀадбувлаш ма бий уж. Ӏа-м геттара чӀоагӀа сий ма дирий цунна. Вехьа-вехьа, цхьа тӀахоаваь, вера тӀа салам денна цунга, геттара ма ваьккха, хье Ӏоваьнна ваьнна. ХӀана аьлча царна фу мотташ хиннад? ӀабдуллахӀ ибн Ӏумар малув, аӀраби малув? Ер вовзаш ма вий Даьла Элчан асхьабашта лийнна хьадисаш лохьадаь саг ма вий ер. Иштта хиннад цар лархӀар. ТӀаккха иштта аьлча, فقال عبد الله, ӀабдуллахӀа йоах тӀаккха: إن أبا هذا كان ودي لعمر بن الخطاب. То есть ший да Ӏумар бин ХаттӀаби, цунна дукха везаш, цо лоархӀаш саг вар, йоах, цун да, аӀраби из вале а. Из бахьанца да из, аьннад Ибн Ӏумара. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, хӀана аьлча, со хезав Даьла Элчано оалаш: إن أبر البر صلة الولد أهل ود أبيه. Со хезав Даьла Элчано оалаш: эггара дикагӀа долаш дола лерхӀам хилар дий, даьца-наьнаца дика хилара я. Из цу дас-нанас лелаяь йола гаргало я, или новкъост вале, цун доттагӀа вале, цунца цхьана хьо иштта хилар. Из Ӏа лархӀар, хьа дас лаьрхӀача тайпара. Иштта лерхӀам бер. Цудухьа иштта хьасацад из Даьла Элчангара. ТӀаккха йоагӀа раздел: باب لا يسمي الرجل أباه. Ер раздел я ший даь цӀи ма йоаккхалва аьнна къонахчо. То есть даь цӀи йоаккхаш хилари, наха юкъе даь цӀи яьккха, са да иштта ва аьнна. ЦӀи яккха ца аьлча, са да ва ер аьнна ца оалаш. Допустим, Ӏалаудин ва ер или Мухьаммад ва ер аьнна. Нахага хьай да волга дӀаалац Ӏа, цун цӀи йоаккха. Из да укхаза дувцаш дар. Наха хӀама чу ховз, из вовзаш веце. ولا يجلس قبله. Цул хьалха Ӏохаре, даьх хьалха Ӏохар. Вайцига-м дац из, бакъдар аьлча. ХӀана аьлча даь сий ду вайцига. Ӏа хьажачул тӀехьагӀа да ма ваккха, даьл хьалха Ӏоховш, даже да вагӀача моттиге Ӏоховшац вайцига. Даь сий ду. Цхьаволчар даь цӀи кхоабаш хул. Из вайцига долаш да. ولا يمشي أمامه, цул хьалха дӀа ма гӀолва из, йоах. То есть хьалха, ер раздел ши-кхо хӀама дувцаш я. ЦӀи ца яккхари, хьалха Ӏо ца хахари даьл. Иштта, дий хьона, цул хьалха ваьнна дӀа ца вахари. Обычно вайцига хьалха ваьнна дӀа мича вода даьл? Е уллув вода, е тӀехьа вода. Иштта хьалаш да. Цудухьа Даьла Элчано Ӏурватах дийцача риваятагахь йоах. Ер Даьла Элчано йоахац ер, Абу ХӀурайрата ер дувцар. Абу ХӀурайрата бӀаргавайра йоах ши къонах. ТӀаккха бӀаргавайначул тӀехьагӀа цхьаннех аьлар йоах: «ما هذا منك؟» Ер мала хулаш ва хьох, мала ва ер? «قال أبي», ер са да ва, аьлар йоах цхьаволчо. «قال لا تسم باسمه». ЦӀи ма яккха цунна, хьай да ва аьле хьаала, цун цӀи ца йоахаш. Нагахь цӀи яьккха хиннай цо цунна. «ولا تمش أمامه», е цул хьалха ваьле дӀа ма гӀо, иштта воагӀаш латташ хиннав из. ХӀана аьлча сий де яхар да ший даь. «ولا تجلس قبله», е цул хьалха Ӏо ма ховшалахь, аьннад Абу ХӀурайрас. ХӀана аьлча из да лерхӀам бе безаш хилар да из, цунах хьаловш долаш дола хӀама. ТӀаккха йоагӀа باب وجوب صلة الرحم. Важиб хилар. Гаргалонаш хотташ долаш дола хӀама да из, важиб хилар. Гаргало хоттар важиб да иман дилла болаш болча наха. Гаргало хедаш волаш вола саг Дала хала лоацъяц цунна, йоах. Из вай дийцад, гаргало хоадар мел кхераме, опасни хӀама да. Ер аят дессача хана, йоах Абу ХӀурайратас, Абу ХӀурайрата ер дувцар: «لما نزلت هذه الآية: وأنذر عشيرتك الأقربين». Ӏа хьехам белахь хьайна гаргагӀа болчарех. То есть гаргагӀа болаш бола хьа гаргара нах бий, хьох баб боацаш, хьа цӀийцара нах ба-кх уж. Царна кхерам лелахь яхар да ер. Из аят дессачул тӀехьагӀа قام النبي صلى الله عليه وسلم فنادى. Пайхамар урагӀеттар йоах нийсса, из аят дессача шийга. Нийсса урагӀетта, цӀогӀа дӀахьакхар цо йоах, дӀахийкар из йоах. «يا بني كعب بن لؤي». То есть пайхамара даь-веший къонгаш ба ераш. Даь-веший къонгаш кхайкаш ва из. Ва КаӀб бин Луай, кагий нах. То есть цун дезал цох хьабаьнна нах аьнна кхайкав-кх из. «أنقذوا أنفسكم من النار». Шоай дегӀамаш лораде жожагӀатенах. ЖожагӀатенах лораде шоай дегӀамаш, аьнна. ХӀана аьлча Дала аят ма доссадаьдий, хьай гаргагӀа болаш бола нах, царна кхерам лелахь, аьнна, жожагӀатенца. ЖожагӀате хургья шоана, оаш яхар ца дой, аьнна. Цудухьа дӀакхайкаш ва ер царга. Ер хиннад йоах Макка чухь. «يا بني عبد مناف». Ӏабдул-Манаф тоже даь-веший къонгаш ба цох хьабаьнна. Пайхамара цӀен тӀара лоархӀаш ба уж берригаш, Къурайш тайпан. «أنقذوا أنفسكم من النار». Оаш лораде шоай дегӀамаш, аьлар йоах. То есть хӀара даь-веший къонгий цар дай бий, цар цӀи а йоахаш, Даьла Элча кхайкаш ва царга. Хьабелгалбеш уж. Царга аьлар йоах, шоай дегӀамаш лораде, аьнна, жожагӀатера цӀерах. «يا بني هاشم», ва Бану ХӀашим. «أنقذوا أنفسكم من النار», шоай дегӀамаш лораде оаш жожагӀатера цӀерах. Хьажал, пайхамара даь-веший къонгашта мишта кхайкаш ва пайхамар, صلى الله عليه وسلم. «يا بني عبد المطلب», Ӏабдул-МутӀалиба дезал. «أنقذوا أنفسكم من النار». Ва Бану Ӏабдул-МутӀалиб, то есть Ӏабдул-МутӀалиба дезал яхар да-кх из. Шоай дегӀамаш лораде жожагӀатера цӀерах. ХӀана аьлча, из хьахайташ да Даьла Элчано шоана де гӀо дац шоана, шуга Ӏазап доагӀа яхар да из. То есть Даьла Элчан цӀен тӀара шо дар аьнна, оаш иман дилла деце, шоана де гӀо долаш вац Даьла Элча яхар да из. Даьлера салам-моаршал хилда. ТӀаккха аьлар йоах: «يا فاطمة بنت محمد». Ва ФатӀимат, Мухьаммада йоӀ, аьнна. Ший йоӀ кхайкаш ва из уже. Даьла Элча, Даьлера салам-моаршал хилда. «أنقذي نفسك من النار», хьай дегӀ лораде жожагӀатера цӀерах, аьнна. «فإني لا أملك لك من الله شيئا», хӀана аьлча АллахӀа гарга со хьона хӀама доалахьа деш вац хьона, хьо кӀалхаръяккха. Хьога жожагӀатера Ӏазап кхоаче, хьона гӀо де аьттув баргбац хьона са, яхар да из. «غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها». То есть шоана гаргара хилар мара кхы дӀа хӀама долаш вац со шоана. Шоана тӀера Ӏазап дӀадоаккхалургдац сона, яхар да из. Цудухьа иштта кхайкав Даьла Элча. Укх аята хьахайташ да йоах Ӏаламнаха, тахан даӀват деш хилча, Бусалба дина нах тӀабехаш хилча, эггара хьалха цо ше кхоачаш болаш бола нах нийсбе хьажа везаш из хилар. ХӀана аьлча вай Ӏурфангахьа, вай сакхетам бий, нахагахьа болаш ба. Тахан нах бӀаргабайча, оал-кх: хьиджаб тӀаювха, ламаз де, марха кхаба, хӀана лел хьо кераста наха тара волаш Ӏа аьлча, хьа хьайна да цӀагӀа дий хьона дукха нийсде дезаш хӀамаш аьле. Да, да, из действительно хьажачул тӀехьагӀа цӀагӀара кхалнах хул берзан баьнна лелаш. Е дий хьона дин хилац леладеш нормально. ХӀана аьлча нах мишта хьеж цар, пример хьаэц цар сагагара, иштта Ӏомадаь вай. Иштта хьаэц эцаш пример, оамал, кхыдолаш дола хӀама. Тахан саг дий хьона во оамал йолаш, е дин леладеш воацаш, цо дин леладе яхаш саго дин эцаргдолаш цунгара. Цул кхерамегӀа да из дийшача сага Ӏа сий доадеш хилча. Допустим, дийшача саго ваха-ваха ший сий доддолаш дола хӀама даьд, тӀаккха дӀа а бахе, тахан шортта хӀама ма дий вайна. Инстаграмаш я, гӀуднет мел йола хӀама я. وسائل التواصل الاجتماعي оал цох, социальни сеташ я уж. Цу чу дехьа-дехьа Ӏотосс, из дӀа-хьа даьржача тӀехьа, из дийша саг вале, из моллагӀа вале, цун сий дов. Уже нах, мех бӀаргашка кӀалха дий хьона лох хет из саг. Соответственно, цо Дала йоах, Даьла Элчано йоах аьлча, саго дӀаэцаргдац уже. Цудухьа саг мишта хила веза? Пример для подражания хила еза из. Пример я, саг дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа, Даьллахьа, ер чӀоагӀа, ер нийслургва-кх ер аьнна хеташ. Азал Даьллахьа кхерар долаш ва-кх ер саг аьнна. Иштта хила веза саг. Цудухьа ше дӀакхайкаш хилча, ше оалаш хилча, хозача оагӀорахьа. ХӀана аьлча: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Лакха волча АллахӀа йоах, ший наькъа тӀа тӀабехалахь нах, то есть Даьла наькъа тӀа. بالحكمة, хьикматаца, мудрость йолаш. والموعظة الحسنة, хоза хьехам барца. Чугӏерта мегаргвац саг. Вайцига чӀоагӀа даьржа хӀама ма дий из. А, бидӀатчикаш ба уж. Ай, бидӀатчикаш бале дий хьона, хьехам бе царна дӀавахе, дӀаала царга. Тахан цхьан дийнахьа нийслургбац хьона уж. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, 13 шу даьккхад Макка чухьа ший даь-веший къонгаш хьанийсбе ца могаш. Царна тавхьид кхайкадеш. Лакха волча АллахӀ цаӀ ве Ӏибадат дергахьа яхаш. 13 шера. Кхыдолаш дола Ӏибадаташ парз делехь. Хьажол дале, закат дале. Цудухьа уж мо долаш дола хӀамаш сатохаш хила веза, цхьан дийнахьа хьадийллац уж хӀамаш. Тахан, кхоана, бетта, шера, шин шера, къахьегаш. Иштта из дой, иншааллахӀ, лакха волча АллахӀа дегаш хьадийлладу. ХӀана аьлча цу наха дуӀа де деза царна. Тахан из вай укх хьабаьча хьехама хьаэцаш дар фуд, дуӀа де дезаш хилар. Гаргарча наха, цар иман дулларгдолаш, уж нийслургболаш, нийсача хьакъ тӀа. Царна хьехам бар. ХӀана аьлча Ӏумар бин ХаттӀаб мишта хиннав, رضي الله عنه, Даьла Элчанга шийна хьахезачул тӀехьагӀа хӀама. Эггара хьалха саг ший из дӀаала, ше хьадора цо, йоах, из хӀама. Цул тӀехьагӀа ший цӀагӀарча нахага хьадайтар цо из, йоах, цул тӀехьагӀа мара кхайкадацар цо из. Иштта хила веза, дийша саг хила веза, вообще хӀама дӀаоалаш вола саг хила веза. Эггара хьалха ший цӀагӀара вола веза. ХӀана аьлча цӀагӀара нах хьанийса хуле, уже пример я хьо дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа. Наха хьогара дий хьона масал эцаргда. Но цӀагӀара нах дий хьона галбаьнна хуле, цун ший цӀагӀа мел бараш ба дий нийсбе безаш, из вац наха хьехам беш аьле, шортта бийлбила, дӀа ба кулгаш Ӏолестаде. Вай дар да из. Лакха волча АллахӀа товфикъ лолда вайна нийсача наькъа тӀа латта, е дин Ӏомаде, Даьла Элчан никъ Ӏомабе, Даьла Элчан асхьабаш кхетабеш тайпара. والله تعالى أعلم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.